Sa nga letter? V. Sa nga letter? D. Y. Y. Kana. S. Butang diri, butang. Kana. U. U, very good. Unsa ni? Mabalat sake. Oh, kani unsa ni? Kani unsa ni? Kani. Brother. Umbrella. Kana sa letter? T. T, very good. Butang diri. Kana. Kamu. Kani unsa nga letter ni? Kana una unsa nga letter na? K. K. Oh, very good. Kana. G. J, very good. Sunod. N. L, unsa ni siya? Kana unsa na? Dog. Kani. Lion. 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 Kana. E. Oh, unsa na? G. Eggy. Yeah, sunod. X. Be, tabang mama be? X. Oh, very good. Sunod. Kana. R. R. Apple. Unsa na nga letter? A. A. Kana. Unsa na nga letter? Q. P. P. N. N. O. O. Tatal. Unsa ni? Kusga. Tataler. Tataler gyapon day. Kana. Unsa na nga letter? V. V. Kana. X. F. G. Z. Kana. Unsa na nga letter? B. B. Kana. Unsa na nga letter? G. G. Very good. Kana unsa na nga letter? D. D. Kana unsa na nga letter? I. Asa ang I be? Unsa na siya? Ice cream. Ice cream. Kana. Unsa na nga letter? H. H. Unsa na siya? Unsa ni? Horse. Horse. Kana unsa na? Car. Car. Unsa nga letter? Letter? Red. Oh, say color sa car. Red. Kana unsa na nga letter lagi? C. C. Very good. Kana unsa na nga letter? Pilo. Tarong. Pilo. Unsa na nga letter? N. M. Ana. Kani unsa na nga letter? Unsa na nga letter? B. B. Kani unsa na nga letter? Kani. A. A. Kani unsa na nga letter? Kani. C. C. Oh, kani be. Kani unsa na nga letter? A. Kana. B. Kani. C. Kani. D. E. H. 2. Kani. E. Kani. O. Kani ba kani? O. G. G. Kana. H. I. J. J. Kani. King.